Wel, fe wyddwn ni bellach taw'r 4edd ganrif ar 15 oedd oes air y wasg Gymraeg a'r cyfnod mwyaf cynhyrchiol yn holl hanes ein llenyddiaeth ni. Hon heb unrhyw amheuaeth yw'r ganrif fwyaf o safbwynt maint y cynnyrch beth bynnag a ddywedir am ei ansawdd. A'r hyn sy'n dysgu'n syndod i bod cenedl fechan fel Cymru wedi gallu cynnal cynifer o gylchgronau a phapurau newydd drwy gydol y ganrif. Ac mae'n rhaid i ni gofio wrth gwrs bod chwyldro cymdeithasol eithriadol iawn wedi digwydd ym mywyd Cymru yn ystod y cyfnod hwn. Roedd newydd brofi o gyfres o ddiwygiadau crefyddol grymus iawn yn y 19fed ganrif. Fe gafwyd twf aruthrol yn ei phoblogaeth hi, ac fe draws newidiwyd economi'r wlad o ganlyniad i'r datblygiadau diwydiannol newydd yn ardaloedd chwarelyddol y gogledd a chymod glyfawol y de fel ei gilydd. Ac fe allwn ni ystyried twf a datblygiad y wasg gylchgronol a newyddiadurol yng Nghymru felly, fel rhyw fath o ymateb uniongyrchol i'r chwyldro cymdeithasol hwn. A hynny drwy fod yn gyfrwng i addysgu a chreu barn wleidyddol ymhlith pobl gyffredin nad oedd erioed wedi ymboeni ynghylch materion o'r blaen. Ac mae'n wir dweud hefyd wrth gwrs bod undod diwylliannol pendant iawn yw ganfod yng nghymoedd diwydiannol y de yn ystod ail hanner y 4edd ganrif ar 15. Yn sgil diwydiannu'r cymoedd hyn, a'r cynnydd yn ei poblogaeth, y profwyd gweithgarwch llenyddol mawr y cyfnod. Bu'r dylanwadau diwydiannol hyn yn fodd yn ddyn nhw eu hunain i hyrwyddo newidiadau sylfaenol ym mhatrwm diwylliannol y cymdeithasau globawol, ac mae'r gweithgarwch hwn o ddiddordeb neilltuol i'r hanesydd lleol yn ogystal ag i'r hanesydd lleen. A hynny wrth gwrs am ei fod yn cynnwys sylwebaeth uniongyrchol a chyfoes ar fywyd bob dydd y cymoedd a'i trigolion. Ac mae'n rhaid i ni gofio hefyd wrth gwrs taw cymdeithasau symudol oedd y rhain i raddau hileth. Fe dyrodd y Cymru i'r cymoedd diwydiannol yn ei miloedd i weithio yn y glofeydd a'r gweithfeydd haear. Ac yn sgil diwydiannu Cwm Cynon, gan berchnogion glofeydd fel Richard Fothergill, Dafydd Davies Blaen Gwawr, y Dafydd Davies arall o Faes y Ffynon, Dafydd Williams, Alaw Goch ac eraill, fe dyfodd poblogaeth Aberdâr o ryw 1,500 ym 1801 i dros 20,000 ym 1871. Ac mi roedd y mwyafrif llethol o drigolion y dref wrth gwrs yn Gymru Cymraeg, yn bobl a fudodd i'r ardal o sirodd gorllewin Cymru. Ac fe ddatblygodd tre Aberdâr yn ganolfan fasnachol i'r cwm yn fuan, ac fe ffynnodd yma eto, fel yng nghymoedd eraill Morgannwg a Gwent, rhyw fath o ddiwylliant Cymraeg a oedd yn gyfoethog, yn ddynamig ac yn egniol. Fe gasglodd yng Nghwm Cynon boblogaeth helaeth, gan greu cynulleidfa barod ar gyfer y wasg gyfnodol yn gylchgronau a phapurau newydd fel ei gilydd. A buan at atblygodd Aberdâr yn brif ganolfan argraffu yn Gymraeg ym Morgannwg. Nawr, Josiah Thomas Jones oedd y weinidog gyda'r annibynwyr. Fe oedd un o arloeswyr y wasg newyddiadurol yn y dre. Fe ddaeth i Aberdâr o Gaerfyrddin ym 1854, lle roedd eisoes wedi sefydlu'r gwron Cymreig fel papur newydd wythnosol, 2 flynedd ynghynt. A Thomas Price, gweinidog dylanwadol Eglwys Fedyddiedig Calfaria, yn brif olygydd iddo. Ac ar Fawrth y 6ed 1858, fe ymddangosodd adroddiad manwl ar dudalen blaen y gwron, yn sôn bod papur newydd arall yn dwyn y teitl y gwladgarwr i gael ei sefydlu yn y dre. Nawr ymhlith prif hyrwyddwyr y papur hwnnw yr oedd Dafydd Williams, Alaw Goch. Ynte nhw'r eithriadol o gyfoethog, a oedd yn berchen ar nifer o lofeydd yn Aberpennar, Cwm Yman ac Ynys Cynon. I enw ef hefyd gyda llaw, a welir ar bentre glofawol Tre Alaw yng Nghwm Rhondda. Ath i fyw i Blas y Misgyn yn ddiweddarach, ond roedd Alaw Goch yn fardd ac yn eisteddfodwr seilog hefyd,
ac fel rhyddfrydwr mawr o ran i wleidyddiaeth, fe sefydlodd bapur dyddiol i gefnogi'r blaid Rhyfeddol, sef y Cambria Daily Leader, hynny ym 1861. A hwn oedd y papur dyddiol cyntaf i'w gyhoeddi yng Nghymru. Fe sefydlwyd 8 mlynedd cyn y Western Mail. Wel, fe ymddangosodd y rhifin cyntaf o'r gwladgarwr ym mis Mai 1858, ac i roedd o'i deitl llawn y gwladgarwr cofnodydd llenyddiaeth, gwleidyddiaeth, newyddion tramor a chartrefol. Wel, fe ddywedir mai 2,000 o gopïau o'r gwladgarwr y werthwyd yn wythnosol pan sefydlwyd y papur gyntaf. Ond mi roedd iddo 9,000 o dderbynwyr yng nghymoedd diwydiannol Mynwy, Morgannwg a Dwyrain Sir Gyfyrddin erbyn 1865. Ac mai papur Rhyddfrydol oedd hwn, ac iddo bledio achos y dosbarth gweithiol drwy gydol i arfa, pryn y gellir dweud iddo gael llawer o ddylanwad gwleidyddol o gwbl. Nawr mae'n wir bod ynddo adroddiadau am weithgareddau cyfrinfeydd y glwyr, ac fe gyhoeddwyd ynddo newyddion cenedlaethol a thramor. Ond fel papur llenyddol y daeth i fri yn benna, a hynny ar gorn i golofn farddol fywiog dan olygyddiaeth William Williams Caledfryn a William Thomas Islwyn yn ei tro. Fe gyhoeddwyd nifer o nofelau cyfres ynddo hefyd, yn ogystal ag adroddiadau manwl am yr eisteddfodau a'r cyfarfodydd llenyddol, a ddaeth yn gymaint rhan o fywyd diwylliannol y cymoedd yn ystod ail hanner y ganrif. Fel fe gyfeiriodd Dr John Davies, harnesydd Dr John Davies, fe gyfeiriodd at y gwladgarwr fel y mwyaf Americangar o'r newyddiaduron Cymraeg. Hynny mae'n debyg am fod didalennau wedi britho ag adroddiadau am hint a helynt a rhyfel cartre yn America, yn ogystal wrth gwrs ag adroddiadau manwl am y cymunedau Cymreig a dyfodd y maes y glo carreg ym Pennsylvania. Nawr fe soniau sy'n gynharach taw cymdeithasau symudol oedd cymdeithasau'r cymoedd yn ystod y cyfnod hwn, gyda'r mudo mawr o gefen gwlad i'r pentrefi a'r trefi glofawol newydd. Ond mae'n rhaid i ni gofio hefyd mai hwn oedd cyfnod anterth yr ymfudo o Gymru. I Loegr, i'r America, i'r wladfa ym Mhatagonia, yn ddiweddarach i Awstralia a Zeeland Newydd, ac yn ystod y 70au i'r Wcrain a Rwsia. Ac fe gyhoeddwyd cyfanswm o 400 ac 15 o lythyrau'r ymfudwyr hyn yng ngholofnau'r gwladgarwr rhwng 1858 a 1883. Ac wnes i restr o'r rhain dros 10 mlynedd yr hugain yn ôl pan o'n i'n fyfyriwr ymchwil. Ac mae'r ohebiaeth hon yn ffynhonnau lleithiadol o werthfawr i haneswyr ymfudiaeth o'r cymoedd diwydiannol i America. Mi roedd gan y gwladgarwr un gohebydd a gyfrannodd gannoedd lawer o adroddiadau i'r papur, gan ddarparu manylion a newyddion am y cymunedau Cymreig yn y Taleithiau Unedig. I enw oedd Noah Morgan Jones, a oedd yn llawer mwy adnabyddus i drigolion y cymoedd am ryw reswm fel y Cymro gwyllt. A dyma fe'n eistedd yn y llun hwn.